Ok, nyob zoo na. Lub no rov qab tuaj cav ntau tshaj plaws lawm na. Qhov los caij yog 20 pob, tshuaj poj niam 20 pob, D2Y yog 30 pob na. Tab sis kuv muab tso sib tus ua ob txheej na yom, ok no. Tso sib tus ua ob txheej na yom. Qhov peb yog uas 20 pob yom. Qhov los caij yog 20 pob, D2Y yog 30 pob na, ok. Tau muag zoo tshaj plaws na. Qhov peb, tus tshuaj poj niam thiaj tias noj pais pab rau yus lub tsev me nyuam, noj pais kom yus ob lub xub ntiag rov qab nce siab zoo nkauj tuaj yom. Zoo coj khaub ncaws dawb, zoo mob tsev me nyuam poob qis, zoo coj khaub ncaws mob plab mob duav na, ok, pab tau zoo tshaj plaws li na. Leej twg lub cev qhuav qhuav thiaj tias tus txiv tsis nyiam lawm na, ok. Noj tus no pais na, pab tau zoo kawg nkaus. D2Y zoo nkauj tshaj plaws li thiab D2Y. Pais pab rau los kab phob lam xaib thiab hnyuv na, mus ntxuav hnyuv thiab cov tib neeg thiaj tias muaj muaj plab tawv plab na, haus pais ntxuav xam phij xam khe mis tawm. Ok, ob lab. Hnub no nyiaj tuaj ntau heev li. Xav tau noj tau na.